Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, na ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 25, mwei wa 7, mwaka wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo nĩ na wĩkwatyo kana mũthenya waku weethĩwa wĩ wa kwaĩla. Ngalĩko ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩ nake Sharon Ndinda, na aya nĩ ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza, hakuna siku ingine goons na police watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya. Rigathi Gachagua kũweta ta mateĩtĩkĩla kũnyamaaw'a nĩ volisi mbũmbanĩonĩ sya kĩũteti. Hawa ambao wanajaribu kushindana na mimi wanasema ati watakuja ati kuondoa na kufutilia mbali mambo ya housing. President Ruto kũendeea kũvũthĩĩsya ũlei wasyo ũkaveta mĩlati ya maendeeo ta nyũmba sya thooa mũnini woosa ũsumbĩ. Hii ni serikali yetu, hatutoki. Tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki. Kithure Kindiki kwasya ũsakũani nĩũkĩte, ũthũkũmi wa mũtongoi taw'o ũketha ũtonya kũmũtetheesya kũsakũwa ĩngĩ. Ĩkĩai Kalonzo wa Musyoka mboyanĩ mũno. Nĩmũthingĩlĩle mũno na andũ, lakini kĩla nĩendeeiw'e na neew'a mũyo, the opposition team yaisye nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ũkakua kĩvevelo kya kũũ Kenya. Na MCA Kyalo Mumo kũkũlya ene nthĩ kũvoyea Kalonzo ũsakũaninĩ ũkĩte, aiweta Kalonzo ta we ũkasumbĩka mwakanĩ tũendete. Vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlya na ĩkũlyo yitũ ya mũthenya wa ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ Ruto kana ala meũsindana nake mai na ũtonyi wa kũalyũla nthĩ ya Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ William Ruto kana ala meũsindana nake mai na ũtonyi wa kũalyũla nthĩ ya Kenya? Tũma ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũka. Ũsũngĩo waku. Twambĩlĩlya, ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwĩthĩwa yĩitũmĩa volisi kũlikĩlĩĩla mbũmbanĩo sya ngalĩko ya ũlei, aithingĩlĩĩla kana mayĩtĩkĩla kĩu kĩendeeye. Gachagua aineena nĩwakũlya vandũ va kũendeea kũtĩswa nĩ silikalĩ nĩ maĩlĩte kũmwĩkĩa mbĩnĩ, aithingĩlĩĩla kana ala mekwenda kũaany'a ĩlembeta ya kĩĩmanĩ maitonya. Ndeto ila waneenea Gategi Mwea, kauntinĩ ya Kirinyaga, o tondũ Onesmus Kyalo kũtũelesya. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ayasya kana silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa maovisa ma volisi kũlikĩlĩĩla mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei, ayasya mayĩtĩkĩla kĩu. Wametuma polisi wahuni wakaua watu wawili, wakajeruhi watu 20 na wakanajisi wamama. Na ndio vijana wetu wakasema hawezi kubali hiyo ujinga. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza, hakuna siku ingine goons na police watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya. Wewe Ruto, umetujaribu for too long. Umetusukuma kwa ukuta. Umefuta watoto wetu kazi. Umetuharibia biashara. Umehangaisha watu na KRA. Sasa unatuma goons kupiga sisi. Unatuma polisi kupiga sisi. Tunasema enough is enough. Syaigana nĩ syaigana. Hatuwezi kubali tena ya kuhangaishwa. This is our country. Sisi tuko na haki ya kuishi Kenya. Na sisi ni jamii ambaye tunajivunia biashara. Tunajivunia bidii yetu. Hatutakubali William Ruto. Tulikuchagua wewe. Hatukuchagua wewe kutuhangaisha na kutumia sisi goons na polisi watupige. Umeua watu wawili pale Ol Kalou, umefanya mama amekuwa mjane. Na sasa juu ya hiyo, kuliko ukamata hiyo polisi wampiga transfer. And then huyu kijana yako anatisha sisi ati atatuhangaisha. Anangoja nini? Anangoja nini? Si sisi tuko hapa? Sisi tuko hapa. Aineenea kũya Gategi Mwea kauntinĩ ya Kirinyaga, ĩla ĩkomanĩte na ene nthĩ, Gachagua ayasya kana vandũ va silikalĩ kwĩkala ĩmũtĩsya na kũmwĩkĩa wia, moke mamwĩkĩe mbĩnĩ kethwa nĩmamũkwatĩte na mavĩtyo. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa cell. Wewe, kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini? Si unishike? Uonane na hii watu ya Mlima Kenya. Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate? Mimi niko na jeshi sina? Vijana mko? Vijana mko? Kavindanĩ kau Gachagua nĩwathingĩlĩla kana ona vekwa ata ala makwenda kũany'a ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kĩthitonĩ kyoo kĩyĩsa kũsyaa matunda. Mimi nataka niambie William Ruto, hiyo maneno unajaribu. Ngoja kidogo hapo. Hiyo maneno unajaribu ya kugawanya mlima ati Mount Kenya West and East, unatumia huyu kijana anaitwa Ruku anazunguka hapa na kujipiga kifua ati anaweza gawanya mlima. Nikwambie Kasongo, Moi alijaribu kugawanya mlima mwaka 24, hakufaulu. Hata wewe Kasongo, hutafaulu kugawanya mlima. Na nikwambie, kugawanya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Hatuwezi kubali mtu yeyote agawanye mlima Kenya. Na kwa hivyo mimi niseme, wewe kijana ya hapa mbele, unatumwa na Kasongo, anakutumia vibaya ati kuja ugawanye mlima Mount Kenya East and West. Haiwezekani. Na mimi nataka kuambia watu wetu, nguvu yetu ni umoja wetu. Sisi watu ya mlima Kenya, nafasi yetu ya kutafuta uongozi, ya kukinga maslahi yetu kama jamii, itawezekana tukiwa na umoja kama mlima moja na jamii moja. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũlei kwa kwasya moosa kĩvĩla kya ũpresident 2027 makavetanga mĩlati ĩmwe ya silikalĩ ta wa affordable housing. Aineenea vomanĩ ya State House, Ruto nĩwaweta kũema kũelewa kwake nĩ ũlei kwenda isaki ta kĩla kya Kibera siendee kwĩthĩwa aithingĩlĩĩla ala meũsindana nake ta matena agenda ya kwaĩlya nthĩ ya Kenya. Aneena yĩla ĩkomanĩte na atetheesya ma ũiiti kana CHPs kuma kauntinĩ ya Ilovi. Charles Kĩtavi nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ ngalĩko ya ũlei kumana namo kwasya kethĩwa makoosa ũsumbĩ mwaka tũendete, makavetanga ĩmwe ya mĩlati yĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya oyu ta mũlati wa nyũmba sya vei mũnini, affordable housing. Hawa ambao wanajaribu kushindana na mimi wanasema ati watakuja ati kuondoa na kufutilia mbali mambo ya housing. Jameni, mimi nataka niwaulize, yaani, nyinyi ni watu mnaishi Nairobi, yaani, wanatuambia ile Kibera tunajaribu kubadilisha ikuwe estate, ati wanataka turudishe iendelee kuwa slum. Yaani, I don't understand. Aineenea vomanĩ ya Mũsumbĩ State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, yĩla ĩkomanĩte na atetheesya ma ũiiti ndũanĩ kana community health promoters kuma kauntinĩ ya Ilovi, Ruto easya nũkũsaanĩw'a ũndũ ngalĩko ya ũlei ĩkwenda isaki ta Kibera siendee kwĩthĩwa isaki vandũ va kwakwa nyũmba sya matukũ aa kwĩsĩla affordable housing. Na mtu mzima anaenda kwa TV anasema atasimamisha affordable housing, asimamishe masoko, asimamishe hostels ya watoto wetu, ati watu waendelee kukaa kwa vitongoji duni, watu waendelee kwa squalor, waishi kwa slum, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hakuna choo, ati watu waendelee pale. Hawa watu watasambaratisha nchi yetu. Hawa watu, kwa sababu kama mpango yao ni kusema watu waishi kwa slums, kama mpango yao ni watu waendelee kupambana na gharama ya hospitali, ati SHA isiwalipie, hawa watu ni watu ambao wanatuchezesha karata ya pata potea. Mimi nataka niwaulize, ndugu zangu mlio hapa, na niwaulize ndugu zangu wa Kenya, NHIF ilikuwa inalipa bilioni 5.6 kwa miezi 3. Leo SHA inalipa shilingi bilioni 12 kila mwezi. I mean, honestly, good people, we must be honest with ourselves. We must speak the truth. We must leave politics aside Our nation is changing. Mũsumbĩ yĩngĩ nĩwaendeea kũthingĩlĩĩla kana ala meũsindana nake mayina ngyenda sya kwaĩlya nthĩ ya Kenya, na kĩtuminĩ kĩu ena mũĩkĩĩo akamasinda nthĩnĩ wa ũsakũani wa ũsumbĩ mwaka tũendete. Hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hawana hata akili. Hawa ni watu wako chini sana. Bwana, sijui kama tunaelewana. Kumbe mnawajua wale majamaa, wale wa matusi mingi, wale wa ukabila mingi, wale wa porojo mingi na propaganda. Mnawajua. Ati mpango, ati mpango, ati mpango na ajenda na sera na akili. Salala. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. MCA wa ward ya Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo nĩwamenda ene nthĩ kũmũvoyea mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ĩvindanĩ yĩĩ weteele kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027, aiweta ta we ũkasinda. Aneena ũu avikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Ĩmale, kũya Mbooni ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ĩngĩ wamenda ene nthĩ kwĩthĩwa me oĩ kavindanĩ ka kũsakũa atongoi, aiweta ta mevithĩte makanisanĩ nĩ kana kũkenga ene nthĩ. Titus Makau nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Avikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Ĩmale wodinĩ ya Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩkĩa Kalonzo mboyanĩ ĩvinda yĩĩ weteele kwosa ũsakũani wa mwaka wa 2027, aiweta atongoi ma ngalĩko ya ũlei ta metĩkĩlĩte ose kĩvĩla ũsakũaninĩ ũkĩte. Ĩkĩai Kalonzo wa Musyoka mboyanĩ mũno. Nĩmũthingĩlĩle mũno na andũ, lakini kĩla nĩendeeiw'e na neew'a mũyo, the opposition team yaisye nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka ũkakua kĩvevelo kya kũũ Kenya the next election. Ti sawa sawa, tusimame na yeye. O ĩngĩ Kyalo Mumo nĩwamenda ene nthĩ kwĩkala me metho ĩvindanĩ yĩĩ ũsakũani ũthengeeie, aiweta atongoi aingĩ ta mamandĩkĩte makanisanĩ kĩeleelonĩ kya kũmakenga ene nthĩ. This time is a time of wakora. Na ũtongoi ũũ ti kĩla ũmwe ũmwĩtaa Mwĩai, Mwĩai ũkalika va. Nũndũ andũ nĩsie kwĩtha nĩmeũthi, nĩnoonie ona maithi makanisa kule Uganda, mtu akatabiriwe. Ũkai ũkasya ũkeva, ũkeka, ũkeka, ũkeka. True servant of God comes from here. Tiw'o? Ĩĩ, mũndũ ndakathi kũya nũndũ nĩnasie kwĩthĩa ve angĩ maendete o kũndũ, na wesa kwĩthĩa ti ũseo. O ĩngĩ Kyalo nĩwamwenda ũla waĩ mũtongoi wa imanyĩsyo sya KMTC, Professor Philip Kaloki, kũeka kũlikĩlĩĩla kyama kya Wiper na kũlũmwa nĩ nthĩ kyamanĩ kya UDA kĩla ũnatwie kũthũkũma nakyo. Mũtula wa Kilonzo anasindanaa na mũtumĩa ũmwe, professor, ũnekalaa mũingo myaka ĩsu yonthe, na ĩla ũnookie, menda ũvĩngĩĩsana, na Ngai athũkũmaa ta syama. Ithyĩ nĩtũnamwendete mũno ĩla tũnaĩ nake vaa, lakini nũndũ UDA nĩnamwendie mũno ekale vala weekie ata? Ndietha nũnũũkw'a, lakini asya ĩ, vaaya va UDA tivo wendie. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma ũtũinĩ wa Ĩmale wodinĩ ya Tũlĩmanĩ sub-kaũntinĩ ya Mbooni kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Bishop wa kanisa wa GEM, Gospel Evangelizing Mission, vaa Kenya, Alice Nyambura Mengo, nĩwataa atongoi ma kĩũteti kũtwaĩĩsya ũteti wĩna mũuo ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ĩno yetelete ũsakũani mũnene mwakanĩ ũkĩte. Aineena kanisanĩ wa GEM kũũya Kĩnyũi Matũngũlũ ĩtina wa ũtwaĩĩsya kyathĩ kya kwĩtĩkĩw'a mauta kwĩ atavany'a atatũ, Bishop Alice nĩwaweta kana ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ na ve vata ene nthĩ mathũkũmwe na wĩthĩanu vate kũmakenga. Ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũtavany'a Kyalo Manthi, ũla wongelwa ndeve kũtongosya kanisa ũsu, aiweta kana atongoi ma kanisa maĩlĩte kũlũnga ũteti wa Kenya vate kwĩkĩwa ngusunĩ nĩ ateti na kũsyaĩĩsya mũuo wa nthĩ ĩno ũtolongwe nĩ siasa nthũku sya numangano. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Twelekele ũsakũani mũnene mwaka ũkĩte, mũtavany'a Alice Nyambura atala no nginya atongoi ma kanisa maĩkĩĩthye kana kwĩna mũuo vaa Kenya kwa kũvoya nthĩ ĩno ya Kenya na kũtaa atongoi ma kĩũteti vate kwĩkĩa mĩvaka kana kũlikĩla maũndũ ma ũteti. Kazi mnapewa na Mungu, na Mungu ni ya kuombea viongozi wetu na kuombea nchi yetu. kuwe na amani. Ni kwa sababu kuna mahali kwingine hakuna amani. Hapa tuko na amani, mtu anatembea vile anataka, lakini kuna sehemu zingine hazina amani. Kwa hivyo watu wa Mungu, ile kazi tunastahili kufanya ni kuombea nchi yetu, ndio viongozi wetu wamuogope Mungu na wafanye kama vile neno linasema. Najua ya kwamba kazi ya Mungu haina ukabila, haina mipaka, haina one term, haina two term. Kazi ya Mungu, Mungu ni yule jana na leo na hata habadiliki. Ĩngĩ aiweta kana mathĩna ala makũsĩwe vaa Kenya ma kĩũtongoi nĩ kwona atongoi kũkenga mwene nthĩ na kũlea ũthũkũma kwĩanana na kĩla mathie mwene nthĩ. Mwito ule niko nayo ni ya kwamba waache uongo. Ni kwa sababu Kenya hii tumeongozwa na uongo kwa muda mrefu. Mtu akija hapa, kama vile tumesema mambo ya hii barabara, watu wanakuja wanatudanganya. Tumegundua sasa wale watu wanatudanganya na wale watu wanatuambia ukweli. Kwa hivyo naye mwananchi wa Kenya, ile vita, hii vita iko mbele yetu, utashindana na kuchukua kura na kuchagua yule mtu unataka. Nake mũtavany'a Kyalo Manthi aikũlya atongoi ma makanisa kũũngama na ũw'o vate kũlika ũtetinĩ kana kũkuwa na atongoi. Na twĩsisya tume siasanĩ, nũndũ siasa nĩivotesye athũkũmi ma Ngai. Nĩkwĩthĩwa aingĩ nĩmaie siasanĩ, na tũivothea nthĩ yitũ ya Kenya nĩ kenda yĩthĩwe na mũuo. Nĩmwona maũndũ ala maendee na kwĩthwa me kw'o, maũndũ mathũku, syana sitũ kũawa, na twĩkumanĩa syĩko ta isu mũno vyũ ila siendee na kwĩthĩwa. Na ithyĩ ta athũkũmi ma Ngai twamina ĩtĩkĩw'a mauta, na twenda ũthũkũma wĩa ũũ wa Ngai tũte na ngũĩ na twenda ũsisya mbee. Twenda tũthũkũme Ngai vamwe na silikalĩ, wesĩthĩa twethe na wasya ũmwe. Twavanda mĩtĩ nĩ kenda nthĩ yitũ ya Kenya ĩkethĩwe na mũuo. Mũtavany'a vandũnĩ vaa twamina ũvanda mĩtĩ ĩno, vala ũũthi, vala wona maũndũ moo maendee na kwĩthwa me kw'o, nĩmwona andũ me makanisanĩ makaetewa andũ makambĩĩsya mavũa. Lakini tũnge Ngai mũvea nũndũ Vava Ngai e vo na nĩwaũngama katĩ. O ta ũu nthĩnĩ wa ũneeni wa kĩmakũlya kũnengane ndaĩa na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ namo nĩmeũmbany'a kũsakũa atongoi aĩlu. Na ndũkambĩĩsye kwasya ĩ, one term, two term, ii tũtethya. Tũtethw'a nĩ kũmantha mũtongoi ũla waĩlĩte. Na tũinenga mũsumbĩ ũla wĩ vo ndaĩa ĩla yake, ekai ũmwĩta masyĩtwa ma Kasongo, ekai ũmwĩta Zakayo, ekai kwasya kĩya kĩveti kĩsongoetye Masaku County. Tũmanenge ndaĩa ĩvindanĩ yĩĩ, na ketha nĩw'o ũtaũmwenda. Tũimaumya. Nĩtũmaumya na kĩvandĩ kĩla wĩ nakyo kya kula. Kwoou nĩasya atĩĩ, atongoi na mavasa mũno ala mwĩ vaa, nĩngũmũtavya na ndimũkany'a vevanĩ wa Ngai maũndũ ala netĩkĩw'a. Tumai siasanĩ, tũlũnge andũ ma siasa nĩ kenda kĩw'ũ kĩsyoke katĩ mũtaũnĩ. Kĩw'ũ kya Ũtava nĩkyaumie mũtaũnĩ, na maumie Ngainĩ nũndũ wa siasa. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana ũnyuvani ũkĩte wa 2027, ateti onthe ala mekwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ nthĩ ya Kenya, kĩla mũndũ eendeke ĩkinyĩa vake kwĩanana na ũthũkũmi wake kana agenda ila wĩ nasyo kwĩ mwene nthĩ wa Kenya. Aiweta ũweta mũnini wa mũsumbĩ nde vandũ wendete. Kindiki aneena kavindanĩ kala ĩvikĩte kĩkalonĩ kya 11 kya aĩmi ma ng'ombe sya yĩia kĩwanzanĩ kya ASK Gitoro, kauntinĩ ya Meru, vala waweta mũaanĩko wa kĩsiasa ũituma ene nthĩ matakwata maendeeo na ũkwati kwĩsĩla ũĩminĩ. Karu Mũnyoki na maũvoo. Ĩvindanĩ yĩĩ twelekele ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaweta kana kĩla mũteti ũkethĩwa ayĩtya kĩvĩla kya ũtongoi nĩwaĩlĩte kwĩyova kavyũ ũkũlĩ kwĩanana na agenda syake kana wĩa wa maendeeo ũla ũthũkũmĩte kũla kwĩ ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya. Mimi nimesema tutang'ang'ania huku ndani. Si namna hiyo? Najua wengine wanauliza, "Sijui next year, sijui next year itakuwaje, sijui kutakuwa aje." Nikikuja hapa next year, kabla niseme mambo ya two term, ya? Muniulize wapi soko, wapi barabara, wapi maji, ile ambayo mlisaidiana na rais mukatengeneza hapa Meru. Kindiki na ũla evikĩte kĩkalonĩ kya 11 kya aĩmi ma ng'ombe sya yĩia kuma kauntinĩ ya Meru nĩwaweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi nĩkũendeea kũmakwata kw'oko aĩmi ma ng'ombe sya yĩia kuma kauntinĩ ĩsu, no kana kũĩkĩĩthya nĩmaĩlya ũkwati woo ta aĩmi ala angĩ, vala yu waweta nduka ĩla yavingũwa kĩwanzanĩ kĩu kya ASK Gitoro ĩkamatea aĩmi lĩu wa indo ĩkunia kwa thooa wa silingi 2800, vala nasyo ndukanĩ ila ingĩ mathooaa katĩ wa silingi 3000 na silingi 3500. Hiyo kiwanda itauzia wakulima ile chakula ya ng'ombe at a subsidized price of 2800 shillings per bag. Gharama ambaye sasa imepunguka kidogo itaenda kwa profit ya mkulima, na tutaendelea kuangalia ni nini zaidi tutafanya ili kuboresha ama kuincrease ile faida ambayo mkulima anapata. O ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũĩkĩĩthya ũkwati wa aĩmi asu ma ng'ombe sya yĩia nĩwambata na matonye kwĩthĩwa na vaita mũnene ũvĩtũkĩte wa vau mbeenĩ. Ayongela kana we ta mũnini wa mũsumbĩ vai vandũ ũendete, nũndũ nĩũendee na kũĩkĩĩthya kwĩna maendeeo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Mkulima alikuwa anapata shilingi 33, 35, 37. Leo tunaongea mambo ya 50, 52, na bado tunasonga mbele, kwa sababu lazima tusukume hiyo bei mpaka mkulima wa maziwa akuwe tajiri kama matajiri wa sekta zile zingine. Rais na serikali na dairy tumekubaliana ya kwamba bonus sasa pia itapanda kidogo, itafika 54 shillings, bonus ambayo tutakuwa tunalipa. Iko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it, alafu unaenda kuishi msituni. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Twĩlekany'a na maũvoo asu make Karo Mũnyoki, tũsyoke nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ Ruto kana ala meũsindana nake mai na ũtonyi wa kũalyũla nthĩ ya Kenya? Tambĩlĩlye nambanĩ 23915. Ve mũndũ ũkwĩtwa Kyalo Mbaitũ wa Kĩkĩma easya United Opposition yĩ na atongoi oĩ na mene vaasa. Nĩ technical team ĩmwe yaĩle ũsongya Kenya na mbee mũno. Mũtongoi TV Philip Mũlili wa Kalawani easya aiee, nũndũ ve katiba kala katongoasya how to run the country. Na ĩndĩ tũsyoke ngalĩkonĩ ya YouTube. Ve mũndũ ũkwĩtwa Aaron Sitola easya mambe ũsakũa flag bearer, tuone ũndũ mesindana nake. Ũngĩ akasya, Dear wa Kalonzo Musyoka, amka, amka tukuone kwa ground, please, tunahuzunika. Ve mũndũ ũkwĩtwa Daniel Maethia easya one term siku zote. Na wa mũthya eĩtwa Philip Mutwiwa asya Kalonzo tosha. Ngalĩkonĩ ya Facebook, ngalĩkonĩ ya Facebook ve andũ ĩndĩ masũngĩte ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ĩndĩ eka ngũsyaĩsye maĩtye ata. Ve mũndũ waĩtye Kalonzo Musyoka tosha, angĩ makasya aiee, na ĩngĩ ũngĩ akasya Ruto nĩ one term. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu. Yu twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo kuma kũũye Wandathe kauntinĩ ya Masakũ kana kũũya ĩndĩ sub-kauntinĩ ya Kathiani. Maũvoo maumakya mũno, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Ndeto ya mũtongoi yĩ vinya, na wasya wa mũtongoi nĩ wa kwĩthukĩĩw'a. Na yu mũtongoi wa kaunti ya Makueni, His Excellency Governor Mutula Kilonzo Junior, nũkwĩtha aineena na mbaĩ, mbaĩ ya Makueni, Masakũ, Kitui, na Kenya kwa jumla, nĩ kwĩsĩla kameme ka Mũtongoi FM, 100.2 FM, kaunti ya Makueni, Masakũ, 107.5 FM, na Kitui, 103.3 FM. Ũneenany'a ũũ ũkeethĩa ĩmwe kwa ĩmwe mũtandaonĩ wa Facebook wa Mũtongoi FM na kamemenĩ ka mavisa ka Mũtongoi TV. Nĩ ũneenany'a na gavana wa kaunti ya Makueni, His Excellency Mutula Kilonzo Junior. Nĩ wa kelĩ wa matukũ 28 mwei ũũ wa mũonza mwaka ũũ, kwambĩĩa saa 2 sya kwakya, vaa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955 kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723152515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Kyathĩ kya mathiko ma ũla mwaitũ ũnoowaiwe na syana syake ilĩ na mĩĩ yoo ĩkekw'a kĩthekanĩ ũtũinĩ wa Kaseveni, wodinĩ ya Lower Kaewa, kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani, kauntinĩ ya Masakũ, nĩkyatwaĩĩw'a ũmũnthĩ ũtũinĩ wa Wandathe. Mũndũ mũka ũyũ kwa ĩsyĩtwa Grace Mungai, wa ũkũũ wa myaka 28, syana syake ilĩ sya ũkũũ wa myaka 8 na 4 meisilĩlw'a kwĩthĩwa manoowaiwe nĩ ĩthe woo wa myaka 23 kwa ĩsyĩtwa Amos Wambua, kwa itumi itesĩkanĩe na vala mwĩsilĩlw'a ũyũ watolokile na kwaĩa mũmbĩnĩ, ĩndĩ ĩtina akũmbwa nĩ maovisaa ma ĩsalũ evithĩte Mashuru, kauntinĩ ya Kajiado, na vala ũkwĩkwatĩw'a kũthakw'a kotinĩ wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte wa matukũ 27. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ ene nthĩ aingĩ, o vamwe na atongoi kĩvathũkany'o, vala ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwĩsĩla kwĩ sub-county admin wa Kathiani, Chaila Nzũkĩ Kamende, kana nĩwaumanĩa vanene kĩko kĩĩ, na vala wakũlya ene nthĩ maekae koti ĩthũkũme wĩa wayo nĩ kana ũw'o umĩle. Ngai nũkwendi mũno mbee witũ, aũthũmũsye na mũuo tene na tene. Enda nesa, Grace. Ninachotenda kinarekodiwa, na siku moja itatolewa na itaonekana wazi na kila mtu. Na nirudie niseme, na hata before tujafika kule juu, hata tukiwa hapa duniani, kuna sehemu kadhaa zitaonekana na baadhi ya watu wako wa karibu sana. Tungojee vile mkondo wa sheria utaenenda, kwa sababu haki ni vizuri itendeke. Nimeingia hapa nikiwa na timu ya county government kuja kwanza kuleta risala za rambirambi kwa niaba ya Excellency Wavinya, gavana wetu. Excellency Wavinya Ndeti, gavana wetu, alisaidia hii boma, akaclear bill ile ilikuwa huko mochari, ya bill ya mochari yote, akasaidia mzee na familia, na pia akatuambia tukuje kuambia after this one, pia atakuja kama yeye mwenyewe akuje kusupport the family. But I understand that what happened, it was not about the family, it was about the individual. So also ametuassure, to assure the society justice will be served. Lakini akatuambia she's not doing politics. Saa hii ni wakati wa kufanya kazi, na wamfanyia kazi kama venye mnaona sasa, alisaidia hii boma pale chini Kauti, kuna watoto walichomekea kwa nyumba, pia akaclear bili yao. Kule Idhaeni kuna madam alikuwa na kansa, akaclear bili yote ya hospitali. Na kwa sasa hivi pia mnajua huku kwa hizi vyama zetu hizi za funeral, anaendelea kupatiana tents. Kuna wale tulipatia tents na viti. Saa hii tumeslot wengine, na hiyo program tutakuwa nayo mwezi wa 8. Ametuambia kuja kuambia mkuwe ready, tutawaletea hema zingine na viti zingine. Nĩũngye mwanyanĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, twĩasya rest in peace, na kwa anyanya na andũ ma mũsyĩ twĩmendea ũkiakisyo wa kwĩana. Tũisonga na mbee, asyai nĩmendekaa mekale me ngũnũ kũla kwĩ syana ĩvindanĩ yĩla syĩvingĩte masukulu, no kana kwĩvetangana na mbanga sya kũawa nĩ andũ matesĩkĩe na kwĩkwa maũndũ mathũku yĩla mũsyai ũte vakuvĩ. Ũu nĩ kwĩanana na mwalimũ wa sukulu wa Earlybird, Judith Ihaji, eneena kavindanĩ kala mendeeye na mathaũ me kĩvathũkany'o ma mũthya wa term ũyũ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Aimakũlya asyai methĩwe na ĩvinda ya kũtaa na kũneena na syana syoo yĩla syĩ mĩsyĩnĩ, o vamwe na kũinenga mawĩa vandũ va kwĩkala mana kana kũlika itindonĩ nthũku. Karo Mũnyoki na maũvoo. Ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mekwĩkwatĩw'a kũvingũa wiki ũkĩte, aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa mathaũ me kĩvathũkany'o ala matwaĩw'a sukulunĩ wa Earlybird vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, mwalimũ wa sukulu ũũ Judith Ihaji nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ asyai mekatate kũlekya syana syĩ syoka ĩvinda yĩla syĩ mĩsyĩnĩ, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa me ngũnũ kũla kwĩ syana syoo, no kana kwĩsũvĩana na maũndũ ala matonya kũete mũisyo kana mbanga. Learners are coming home. Kindly take good care of these children. because we have witnessed a lot of insecurity in our nation, but it is our prayer that it is coming to an end. But this does not mean that we be ignorant. As children come home, kindly take good care of them. O kavindanĩ kau, Judith nĩwaweta kana nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩĩwa syĩko mbingĩ sya syana kũawa na kwĩkwa maũndũ mathũku vaa nthĩ ya Kenya, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe asyai aingĩ o vamwe na alimũ mekale na wia nũndũ wa syana syoo. O ĩngĩ aiweta kana ta sukulu nĩmosete ĩtambya ya kũvundĩsya syana syĩkaneene kana kwosa syĩndũ sya kũya kuma kũla kwĩ andũ sitamesĩ no kana kũolanga syĩko ii. Don't leave them to strangers. We have trained them to avoid communicating with the strangers. And also, as we release them, kindly take good care of them as we pray that God is going to protect them to avoid the issue of kidnapping, abduction. We are encouraging you parents, be there for these children, because without you, these children might land in bad hands. It is a crisis in our nation. Anastasia Nzau, ũla nake no mwalimũ sukulunĩ ũũ wa Earlybird, nĩwaasya kana nĩ kĩanda kya asyai kũĩkĩĩthya yĩla syana sivingĩte masukulu nĩmesĩ vala syĩĩ, kĩla syĩkwĩka, na syĩ na ũnoo kana kũĩkĩĩthya syĩ na ũsesei mwaanu. Na wakati huu tunapomalizia michezo na tunapojitayarisha kufunga shule zetu wiki ijayo, ni maombi yetu, tunaomba wazazi wote ili wakaweze kuangalia watoto hata watakapokuwa nyumbani, tukawaangalie ndiposa tukaweze kuwarudisha hata shuleni tutakapokuwa tunafungua wakiwa wazima. Tumekuwa tukishuhudia a lot of kidnapping, insecurities huku nyumbani, watoto wanahangaishwa na wanafanyiwa mambo mabaya. Kwa hivyo ninawaomba kama wazazi mkaweze kuangalia watoto wenu mkiwa nyumbani, ujue mtoto wako ako wapi, ako na nani na anafanya nini, ndiposa watoto wetu wakawe katika usalama unaofaa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ũla ũnaĩ minista wa isio ila nũmũ Penina Malonza nĩwakũlya makundi ma silikalĩ na masukulu kũĩkĩĩthya nĩmathingĩlĩĩla kũya inengo kwa kwĩkĩa vinya mwingĩ kwĩ amũika ala mena inengo. Aineena yĩla ĩvikĩte sukulunĩ wa Our Lady of Mercy Mutomo Girls Kitui kya Ĩtheo, Malonza nĩwakathĩĩa kĩthito kya mũmanyĩw'a Purity Munyao na ũla ũvanĩĩwe kũthaũkĩa nthĩ ya Kenya kũũya Tanzania ĩthaũnĩ ya triple jump o vamwe na long jump, aithingĩlĩĩla kana amanyĩw'a ala maumĩte isionĩ ila nũmũ ta matonya kwĩka nesa nthĩ yonthe makanewa momanyĩsyo ala maĩlĩte na syĩndũ ila syaĩlĩte. Onesmus Kyalo na maũvoo. Penina Malonza, ũla ũnaĩ minista wa nthĩ sya ũmĩlonĩ wa sua na mang'alata, kũu ũmũnthĩ nĩwathoka sukulunĩ wa eĩtu wa Our Lady of Mercy Mutomo Girls, ũla wĩ kwa Kitui kya Ĩtheo, kũkwata kw'oko mũmanyĩw'a ũmwe wa grade ya 10 kwa ĩsyĩtwa Purity Munyalo, na ũla nĩ mũthaũki wa mathaũ ma kũthaanũka na kũwakilisha nthĩ ya Kenya kũya nthĩ ya Tanzania nthĩnĩ wa ĩthaũ ya triple jump na long jump mwei wa 8. Nũkĩte kũsapoti mwĩĩtu Purity Munyalo, ũla ũneethĩiwe na ũsindi mũnene katika nthĩ yitũ ya Kenya, ambapo nũkũrepresent nthĩ yitũ ya Kenya kwa ĩthaũ ya triple jump na ĩthaũ ya long jump, ũla nethĩa akĩtwa Queen of Jumps vaa Mũtomo. Na kwondũ ũu nĩ vaa nĩ mũsapoti, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwathi kũsindana atena mawũmũ kũya nthĩ ya East Africa. Penina aineena nĩwakũlya silikalĩ na mĩvĩa yonthe ĩla ĩkwatanaa na maũndũ ma mathaũ kũkwata mbau inengo sya amũika kwa kĩla aweta kana inengo nitonya kũalyũla ĩlembeta Ũkamba na ĩla nĩ ĩmwe ya isio ila nũmũ. Penina nĩwakwata ĩvuso ya kũneena na amanyĩw'a ala angĩ nthĩnĩ wa sukulu ũũ vata wa kũsoma na inengo, ethingĩlĩla vata wa kwĩkĩa vitii kĩsomonĩ na kũkĩlya inengo syoo. Na o ta ũndũ mwĩsĩ, pia katika kũũngamĩa East Africa nĩnaũngamĩe nzĩa ila ngũmũ, na kwondũ ũu nĩtwona Purity ũla umĩte katika nthĩ ngũmũ, Kitui County, ĩla tũtalaa kana nĩ nthĩ ngũmũ na syĩ 23 katika nthĩ yitũ ya Kenya, ona vala tũendee kwongelela ingĩ itatũ nĩ kenda syĩthĩe syavika 26. Nenda kwasya kana ũũ nĩ ũndũ ũmwe tũtonya kwĩyonea kana kwĩw'ĩa twĩ proud, nũndũ katika syana sitũ ila syĩ katika nthĩ ngũmũ nĩtũkwona syĩ na talents, na kwondũ ũu nĩkũlya alimũ maitũ, atongoi maitũ, wĩse kwĩthĩa nĩmakwata mbau. Kochi wa mũmanyĩw'a ũũ na ũla ũkwĩthaa ayondoka na mũmanyĩw'a ũũ kuma vaa nthĩ ya Kenya kũthi Tanzania nthĩnĩ wa mathaũ asu nĩwaweta kana mena kĩthito na mũmanyĩw'a nũkũvikĩa na kwĩka nesa avika nthĩ ya Tanzania na kũete ũsindi vaa nthĩ ya Kenya. Nyie ta kochi twathi Tanzania, nenda kũassure Kitui County na sukulu witũ na nthĩ yitũ ya Kenya, tĩkenũka mana, nũndũ mwĩĩtu witũ nĩwasindie thaavu Kenya, nĩtũkũthi Tanzania na nĩtũkwete ũsindi ĩngĩ mũnene mũno vyũ. Na ĩngĩ twamina mathaũ, tũkamina taliki 23 mwa 8, 24 tũkethwa Nyayo Stadium, vala mwĩĩtu witũ ũkethwa ena trials sya kũthi nthĩ sya nza, Djibouti. Kwoou nĩtwosie visa, twosie passport yake, na early September mwĩĩtu witũ akethwa endete Djibouti kũwakilisha Africa nzima. Mũnini wa mwalimũ mũnene nthĩnĩ wa sukulu ũũ nĩwaweta kana sukulu ũũ wĩna inengo mbingĩ ũte na masomo, vala waweta kana nĩmendee na kũnenge inengo mwanya no kana syũkie na kumĩla, vala wakũlya amanyĩw'a ala angĩ mena inengo namo kumĩlya inengo syoo mateũkĩa. Kũũ nĩ isio ila syĩthĩawa syĩ ngũmũ, na kĩsomo nokyo matonya kwĩyuna nakyo, na makethĩwa me mũndũ katika Kenya. Mũndũ wĩna talent ĩla wĩ nayo, na njaribu kũmĩ-exploit nĩ kana mese kũũngama na talent isu syoo, na ũkĩthĩa nĩsyamatetheesya, na makĩkĩa kĩsio kĩĩ kya Mũtomo katika mavu ya Kenya, mavu ya East Africa, na pia mavu ya Africa. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ kwa mũmanyĩw'a ũsu twĩmwendea ĩthaũ ĩseo asyokethye kũu nthĩ ya Kenya e mũsindi. Na ĩndĩ tũiminũkĩlĩlya twĩosa ĩndĩ ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya Facebook. We ĩkũlyo yitũ nũkwĩtĩkĩlana na Mũsumbĩ Ruto kana ala meũsindana nake maina ũtonyi wa kũalyũla nthĩ ya Kenya? Ĩsu nĩ ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa John Mwaka easya, "He will be defeated, but transforming Kenya again will take time." Patrick Musyoka easya, "Nyie ndikwĩtĩkĩlana nake, o nake nũemetwe nĩ wĩa." Anche Agali Afu easya, "One term." Baba Elizabeth easya, "Nĩ ũvũngũ mũthei, nĩwe ũtatonya." Na Mũsembi Mũthami akasya, "No." Nĩ mũvea mũno nũndũ wa maũsũngĩo menyu matũvikĩtye mwendonĩ wa saa 1 na ndatĩka 41. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti, ngĩtetheanĩsya na Sharon Ndinda, ũla ũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Maũvoo mbeange nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 3. Mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa anaitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Twĩthĩane saa 3. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kyumwa kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 21. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 23. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.